Lungdam bawl cianga pawlpi sum tawh letsong hawmnate le pawlpi sum bei lianga letsong hawmnate Lai Siangtho tawh kituak hiam? Topa Jesu tunga lungdam ding maw, ahih kei leh letsong lamen zaw ding? Pawl sum minus piah lianga letsong hawm zaw ding maw cih thu hi. Upa pipi khawng letsong lamen mahmah khawng zong om mawk hi. Hih dotna a tominah gen lehang lungdam bawl cianginah pawlpi sum zangin letsong hawmhuai hiam, hawmhuai lo hiam, Lai Siangtho tawh kituak diam cih dotna ahi hi. Tua hinah, hih tengah i et cianginah lungdam bawl cianga i tatzia ngeina, i tatzia, i tatsa ziate hong etteh, pawlpi sum zanga letsong kihawmsa pian hileh kilawm hi. I muh tek mah bangin tua pen man hi. Pawlpi tampi takte inah kum khat tawntung sum khol inah lungdam bawl hun ciangin vokgo inah, an ne khawm ngeingai in lungdam bawlna i sum a tamzaw bei phial hi. Tua khit ciangin tawmtawm a cian lai sunsun teng zong letsong hawmna peuh inah bei thei mah hi. In a taktak inah pawlpi sum, sumpi khia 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 in kholkhol inah lungdam bawlbawlna a i zat leltak cih pen a zumhuai hi. Pawlpi pen tua dinga Topa in hong phuh hi lo hi cih tua kiphawksak masa nuam hi hang. Pawlpi sep ding zong hi lo a, pawlpi sum bei nading zong hi lo hi. Pawlpi sum tawmkhat eu a fellowship neih theih nading cih ahih leh zong tua thu khat hi phial henla, lungdam bawlbawl nading pen ahih theih leh a tua mah zong sum i neih zawh kei leh kidong tawm mai maw, ahih kei leh inn pan i nek ding tek pua lel inah ne khawm leng hi lo hiam? Bang hangin a pawlpi sum, pawlpi neihsa sumpi ka nipi sima i dondon teng lungdam bawlna ah zang leltak ding i hi hiam? Pawlpi pen Pasian in tua dinga hong phuh hi lo hi cih tua kiphawksak masa nuam hi hang. A nihna bang kiphawksak nuam hiam cih leh lungdam bawl kha, ahih kei lungdam bawl bawl cih pen, sianggen leng i phuahtawm hi a, a tung lai zong kuaman a bawl lo hi inah, kum zalom li sung BC 300, AD 350 khit deuh khawng a kipan a hong kibawl pan ahi hi. I phuahtawm hi. Tua zahta zezen a thupi i sak luat zenzen ding hi lo hi. Tua hi inah, bangbang hi ta leh i phuahtawm ahi phial zongin lungdam bawl cih pen Pasian in a tapa hong sawlna, hong piakkhiatna hi a, tua ciangin biakpiakna hi a, mipilte inah a neihsa uh tawh Topa a biakna uh hi a, piakkhiatna vive ahi hi. Ngahna om peuhmah lo, mipilte in la bangmah ngah kei, tuucingte in zong la bangmah ngah kei, nuntakna lo ngah uh. Ci le sa ah leitung nate hoh ci ding hiam, tuate ngahna khat zong om lo hi. Lungdam bawl pen ngah nading kha, ngah ding kha hi lo inah piakkhiat ding hi zaw hi cih tua zong phawk hamtang ni. A piakhia pawl a pa, a ngah pawl a i pa kei leh a lungdam huai hi. Mi pawlkhatte a ngah pawl a pa khak lote lungdam bawl nuak a kum thak dong a nuak suak zong om thei hi. Tua pen a zumhuai penpente laka khat ahi hi cih kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in tua hi leh i pawlpi sum koi tengah zat huai hiam? Pawlpi sum zat nading Lai Siangtho ah, i muh theih pawlkhat en ding hi hang. Lai Siangtho ah, Lai Siangtho hong gen nate i et ciangin ah pawlpi sum pen nambat khatna ah Pasian thu hong hilh siate, pawlpi sunga nasem, pawlpi sunga hong makaih siate i piak ding hi, pawlpi sum. Tua ciangin ah a nihna ah, mission nasepna, evangelist nasepna, mission nasepnate ah, i pawlpi sum i piak ding ahi hi. In tua evangelist nasepna, mission nasepna i cih ciangin ah a pualam a piakkhiatna zong hi a, pawlpi sungah mission nasepna zong om thei, tentan nengneng zong om thei a, tua khit ciangin ah, mission nasepna tawh kisai meeting khawng zong om thei a, tua tentante, tua, camp tuamtuam i neihnate khawng ah zong zat ding ahi hi. Tua ciangin ah, Lai Siangtho in bang zong ci hiam cih leh meigong tagahte, mizawng daipamte et nading a zong zat ding hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua ciangin ah a lina ah ei thu um mi sungah meigong tagah, mizawng daipamte bek hi loin thu um lote zong et ding hi ci-in ah Galati lian 6na ah hong gen hi. Tua hi in a thu a bel thu um sungah, ei pawlpi sungah a haksate nambat khatna kikoih zaw ding a, a nambat nihna ah a pualamte hi pan ding hi. A pualamte en en in a sungate kin lo cih hi lo ding a, a sungate en masa ding, tua khit ciangin ah a pualamte zong mangngilh tuan lo ding cihna ahi hi. Pawlpi sum zat nading hi dan in ah Lai Siangtho in hong gen a, lungdam bawl ciang zat tol ding a hong gen ngei lo hi. Tua ahih manin a sawt lo in ah lungdam bawl a bawl dingte i hi hi. Lungdam bawl i bawlna ah i pawlpi kum khat a i ngah, kum khat sunga i ngah i budget i a lang zawzen, ahih kei leh a tam zaw phial lungdam bawlna zang cih pen zumhuai mahmah ding hi. Pawlpi pen tua dinga Jesu in hong phuh hi lo hi cih kiphawksak nuam hi hang. I sumzatnate tungtawn in ah Topa tungah account a pia ding, sazian a lak dingte i hih manin, Topa, 2020 kum ka sumpi ngah uh hi zah hi in ah ka lungdam bawlna un bei khong ei. Topa, 2023 zong ka lungdam bawlna un bei zel khong ei cih dan a, i lah gawp a le bel tua bel, i thuak ding, ahih kei leh i cihtak lohna hong hi ding hi. Tua ahih manin Topa mai-ah i din ciangin kisuanna om peuhmah lo a i din theih nading, i din zawh nadingin ah, hih i sumzatnate zong mantaka i zat theih ding, Lai Siangtho hong hilh bangin ah mantaka i zat theih ding, zat nadingte ah zong cil tentan lo a, zat loh nading pi ah zong pek khat beek zang lo a i om theih ding thupi hi. Mi pawlkhatte zathuai gentehna bang, siate khasum tawmkhat khanhuai mahmah gentehna in, van man zong khang mahmah ahih manin siate khasum zong khanhuai, khanhuai lo mahmah hi napi khangsak nuam lo tentan a, a kang tentan om hi. Tuate bang pen pawlpi sungah piakkhiatna a hat pawl na hi lo sawnsawn thei lai hi. Tua hi in zathuai lo mahmahte a kang tentan se lo a, zathuai lohna munte ah pek khat beek zang loin hum tinten zaw a, pilvang takin ah i nuntak theih ding, i zat theih ding, Pasian in ah pawlpi sunga sum zek dinga panmun hong pia ahi a leh vai a pua tavuan a nei hi pah i hih manin ah Pasian mai i cihtak ding nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Tua hi in hih tengah, Topa Jesu tunga lungdam ding maw, ahih kei leh letsong lamen zaw ding cih tua bel kidotna vet bang a om pian lo. Mate, Topa Jesu tunga lungdam ding, hong suahna, hong kipiakkhiatna, Pa Pasian hong sawlna hangah i lungdam ding hi. Pawlpi sum minus piah lianga letsong hawm zaw ding maw ci, tua bel dena i gensa mah banga, i gamtat ding ahi hi. Pawlpi sum minus piah liang cih thadah in, pawlpi sum bei lianga, ahih kei leh i mission sum sanga lungdam bawlna sum tam bei zaw cih bang a om leh zong tua pen a zumhuai hi. Tu kum a kipan i kikhel ding ahi hi. I kikhel ngap kei dinga lungdam bawl nading beka sumpi dongdong i hih leh dong nawn kei zaw leng hoih zaw lai ding hi. Tua hi in ah, mission nasepna tam bei pen hen, pawlpite fellowship neihna zong a bei le phamawh kei hang. Tua banga mission nasepna, khamangthang zonna, Pasian thu a kitheih semsem nadinga nasepkhiatna, meigong tagahte huhna, tuate ah i sum a pai ding hi a, lungpawi bawlna nopnate ah ahi a leh tawm bek mah a pai lel ding, a pai phial leh zong tawm bek mah zanga, a kisam bangin ento a, kidon tawm a kul leh zong kidong zaw phial a, ahih kei leh i kidon zawh kei leh zong inn pan i nek ding tektek puakhawmin nekhawm linglinga i om zawk ding thupi mahmah ding hi. I pawlpi sum koi ah pai hiam cih pen bang thupi sa pen i hiam cih tungah kinga hi. Lungdam bawl thupi sa pen i hih manin lungdam bawl ah i sum a pai ahi a, tua pen Pasian i pawlpi phuhna a hang le Pasian i hong geelsakna hang hi ngei lo hi. Pasian deih lohna khat Pasian min tawh i sepkhak ding lauhuai hi, zumhuai hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. Thupi i sakna i sum pai ahih manin hih pawlpi in ah a sumte koi ta pai hiam, mission nasepna pai hiam, pastorte a ding, siate a dingin a pai hiam, mi zawng gentheite a ding a pai hiam cihte en ding hang a, tuate a pai lo lungdam bawlna kizang lellel ahih leh zong tua kikhopna ah sumpi piakhuai lua dingin zong ka um khol kei hi. Tua hi in ah siate makaite tavuan ahih manin hoihtakin ah hong ngaihsun un. Lungdam bawlna budget tam beisak kei ni ci-in ah tua teng tawh a kidawk hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.